Omusacha oyomo aserieta Richard Mesa Nyamnyam korwase kenyoro kia boisangatu eyo tokase wodi ya itibe bunge ya North Mogrango county ya Nyamira nigo abeire kawetira chinga kichingo nkuko bwatikana no muchando boborema una rende korende nonya nabo nigo abwateke wakyogotera ekyo kyamokonyire ere kwegendereria asubugima bwayo muri keito korwase county ya Nyamira Job Banki nabakagusanganere Ayo mintorero na chekina hororenga yorabe kwanwe kobuga obole mambuli kegomi ase obugima ntwaba tugutarira ensemo ya boisangatu egotoka ase wodi ya itibo ebunge ya North Mogrango asitumirana no mugaka oyomo oyo obwate ekegwa gegotera no nyanga kabwate obolema ongoro kwa Richard Mesa Nyamnyam nigo aiborete buya kurende agatwara obolema ekerabwate emyaka 5 nemo egetambo kerogye kogenda kinyagitali elinde kuligia obokonyi nkyabetege kubeka amatunda sena atangete koirwa atangani Nyabondo kere bangira Nyabondo bakankorera operation kabekere chichuma ekere na ikaka bakana kongire kliniki ya Likisi esengencho bantigete nkaende nkabegeka bona maugage ekonyaikire gokonga imbali konyara koba bakonyara gonkonya egera magura yanyare ko bakagutara oino oro muchando enkaya yenja betege gochaywa nabamate baye engana ya betege kumuchanda asenkoro mono kaseni yane naroro se anti oyo kubwati mama nero bwato omwana obwato obalema unande igara kiniere changamoto ere nabwate ne linga taigo kwana ona bayare koleta amaswali esabantu batebana kero kende nororeri rwebirema osekero kende bateba nganto okonyara korende obugima bwaye nigo bwabete bogonchoreria ekero arande tigwe no musubati oyomo lakini ngakia yemo ekero na achiete para kwebwate chimboli egere ndisi na inchendi ndole para na inanyole tomo ngino yomo mu adventist tole kurwe kanisa akandandia agante ingende kanisa nabo yande terete changamoto alina cha na bwate ke power kyo gotera kurunse ikiagera nale gotegera no ene radio mune ko bugyo gotera igukura na inche na gotera paka na gukura unangendrete gotera na ande nimbwate ke ugyo korandia na kieko gera abande bagucha baranduka pasta kere nkorangeri guna muna bono mbale bako baba Samaria baya bandangeri nga rero inchochi ko perform asegete inko gendonye ne kambi ose crusade onye mogeni taracha bante ibwatira awo nana kubwatira kwanyole crusade ya ere nigo arenge kwebisa elinde ogenda esukuru engana ya mokonyete anene mono ende skuru ne visa na agenda lakini nyasaga nkonya mpaka goikira muna na ikireiga na asa masomo nabona asomete buya nga kole skuru buya standard 8 nkagenda thika ase lie birema lakini akera na igete form 3 chibes chikabora ngatigeriwe skuru nchera sengencho bayibali batale kwenyara na ndo mna bayibali bali baito bakali bali gutwara abana abange ekabachanga moto na ende muna nabwato balema bono bakarashugulikira ababande nganyara ko bangoti gwisiko nonyanga kabwate oborema nabwate enkana abana na ende nigagendrete gweto mamono yombwata abaisike bane no mumuro oyo omone rore koboko oyo kogonka bono iga abana abaiga
nabo ngo struggle igatwa struggle asenge nchuko basomi mostly ekero na chira ase go perform amatera kero kende nanyora kende geke egere gia nkonya nanyara kubango ngo assist abana baigase enchira ya masomo omorugi oya natwerera buna naeterete obokongu ekero abetega kunyomwa abona asokerete omonto olemarete lakini bono yekire yabeire obogima bwatwatire nere gutira obogima bwekire bwabeire obokongu bono ingosaba munyare koba mugotwasistia ase mokonyara naende ekero nanyarete koba ingomosokera changamoto twaeterete echi nyinge naeterete nabona ngoteba buna kai kwarigereretie no kwarenge keniga ugacha gosokera omonto olemarete aya naro amakongu agwetera nonyanga kabwate ogosemeria nonye tobwate oboremo oboiga changamoto nechi nyinge togwetera ase chinka ekiagera tari bantu bonsi bagotwanchira nenchira tore noene ebinto byaito okonyora tobwate tokoiberwa kero kende twaunererigu noene ase emigondo yaito kero kende twaunererigu ebinto byaito tobwate igo nabo nare gosaba ng'a Nyasaye tokonye serikali erigereria abantu babwate oborema chichangamoto chiri tobwate naende egento kende nacha konyora ekero togotera changamoto tobwate nabo okonyora bono buna county gose national government imbabwate amabaga bagocha barangeria abantu bachigo perform ri bagotera bono togochikogenda ororo twatebugunga amabaga ino taiya gose twatebugunga ibagaria ino ndiyo n'abantu bachore tukare eamate yayenja saba eserikali eruwa bokonyi elinde agendererie ekegwa kiaye nabono togoeta para iga bono no moteri agwate speaker kiaye iga muroje ne migisa epigipigi ngocha nasiba igoro ekari mpra yature bagosangia gutware gasi enkongu mepino ane sarangeiri kwanyora speaker kyatwereirwe kwanyona nde mitambo ya rasa lekire ya moe gasi enkongu naende yogo chikonya ko repair igongo sababa ibaito kino mwesimibwa choasi nyamoko mwe musie rame kinyakianga oyimoko igwe nana ngorenga bono babwaterana ne gabana yaito nyaribo na bakorenjera bara mu assist egere bakonyera ne kenyoreka tiraji igona boto gwa kambi ya mono narwa ogosemeria gochiase bali babwate oborema gutumeka ebyego byabo buya elinde kwegendereria n'abayibuli babo kubasira sane kere bali kongita omoyo batebana ncheka kene ngeyo ndakore naandi bali kongita omoyo batebana ekao kobayigo naandi kene ngeyo rakore lakini bono iga kwetera ase obuya bwa Nyasaye nabongo soka muno ndi bwensi nakora kende ibuno ndi bwensi naandi nanyara kobagi nkwegendereria obugima igo abayibuli balimo bwata abana babwata oborema takobabisa nyumba basoka isiko baire sukuru bakorera amang'ana aria amanene batagete ekero motagete amaterane ayegenda ase YouTube o download amarieta Richard Mesa Nyamunyamu no okonyora amatera ayo unyare koba gukuyarora nandi unyare koba kuwenjoy korwa se bunge ya Notmogirango ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi.